Governu aprova projetu deliberasaun tolu husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais. Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu deliberasaun tolu ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro, ba autorizasaun despezas iha ámbitu dezenvolvimentu setór petrolíferu no implementasaun infraestrutura estratéjika iha Kosta Súl. Iha ámbitu programa A13 relasiona ho dezenvolvimentu kampu gás Greater Sunrise nian no garante katak gazodutu esportasaun nian to'o iha Timor-Leste, hetan autorizasaun ba despeza hodi hala'o levantamentu jeotékniku ba gazodutu Greater Sunrise no gazodutu Bayu-Undan nian hodi kobre lote rua ketak-ketak ba períodu entre 2025 no 2027. Iha ámbitu programa A18 relasiona ho implementasaun projetu Tasi Mane iha Kosta Súl, Konsellu Ministru mós autoriza despeza ba reabilitasaun husi parte autoestrada ne'ebé eziste ona, inklui konstrusaun pasajen subterráneu rua. Intervensaun ida-ne'e halo parte iha subprograma dezenvolvimentu infraestrutura hodi apoia projetu Tasi Mane, reprezenta investimentu mais ou menus liu dolar amerikanu millaun 13. Aleinde ne'e, desizaun polítika ne'ebé adota ona iha reuniaun Konsellu Ministru liubá no diskusaun sira ne'ebé hala'o iha tempu ne'ebá, inklui konversas téknikas adisionais ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Konsellu Ministru deside atu kontinua avaliasaun ba empréstimu iha ámbitu rekursu kapitál ordináriu ne'ebé relasiona ho projetu espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, loron 1 fulan Janeiru tinan 2021, ho montante dolar amerikanu millaun 85, iha ámbitu polítika finanseira Estadu nian no jestaun responsavel ba dívida públika. Iha kontestu ida-ne'e, governu sei inisia diskusaun institusionais ho ADB, ho objetivu atu negosia redusaun posivel iha komponente finansiamentu ne'ebé temi ona, bazeia ba poupansa kustu ne'ebé identifika ona no iha aliñamentu ho kontinuidade ezekusaun projetu nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.